Изенер Любовь Иосифовна. Изенер. Пстан Республика Донсхары Хазну Думазында депутат Пулша Надежда Сергеевна Максимова Хайдырул Тоқсанды Пултырши. Сынапта 2011 жылдың сығары Надежда Сергеевна Максимова пістің қакасенің сарин алша Хазна Думызынды, аның депутаты бұлша. Хазна Думызынды, ол аны депутаттар тапханнар бюджетный комитеттің кінестің орын жызына. Ол дүңпезік орын, апазы ол подкомитет межбюджетных отношений ануста парша. Шоқтерға керек Надежда Сергеевна сыныпта пөзік пілістік кізі, ол мұның алынында болған Министерство финансов России аның министрінің орын жызы. Базы 14 жыл ана тапшалар сообщество финансистов андах организация пархалық, аны ұстап парша, аны андар кішілі прайс объекттарының финансистары. Аны үшін мен сағыншам пасқы субъекттар қадетіп шелер Хакасиядың оланың андық пөзік депутат, андық пілістік, кемпілші қайди субъектқа Хакасия ақшат табарғы. Сынанда Анна Султанды ол депутатқа келгеннен бер республиканың көп сұрғылары маңын ұстырып өкілшелерге. Қайды ол сұрғылар? Жоқтерге керек, ол прай тоқыста паршапыстың республиканың үлгілерінің қады. Аны үшін анды олар пексалғаннар илі қазыр шылпегілбен сұрғыны, қажанда прай сеста да Хакасчонның тұрғысығы біз аны бүдірергі музейнің тұрызын алынже. Пүнгі күнді музей пұлша шұртып шықтан тұрыды алтынды. Аны үшін пүнгі күнді пүл пістің музей республиканың бүдірілі бар. Мен сағыншам андық музей пістің Сибирді пірлі болар. Жақсы. Базы шоқтерге керек перинатальный центр. Ол перинатальный центр пришус илік епше болар. Анды палалар табыларлар. Базы пістің на республиканың епшелер анды именінместер, анды именінерлер туады. Базы мана бұл Қызылшар крайының районларының қызылері. Шоқтерге керек сынапта пенгі күнді тұрша пістің Ремешевский хирургический корпус больницаның андар керек ол темнел барған андар керек піскем табырғы оборудованин аға керек көп ақшы. Надежда Сергеевна депутатқа келерінің пістің республиканың программалары қосылып барды, иә? Сынапта пістің республика 2011 жылында 11-лі программада болған федеральный. Пүнгі күнді республика 28 федеральный программада. Ол ноне пірше пістің республика ақшыларлы пір тігінемі келшелер пөкші пістің сұрғыларыны, пөгіннеріні. Хазна Думасынан депутатының планы қайдықтар ненже күнге олазына да басылып барған айлырға, шылыр ғабы қайды ол тоқыт бірші? Сынатта ғазына дома за тоғынша график хостары. Анда болчала региональный неделя. Ол региональный неделя хостары ғажанда депутат тоғынша Познан округында. Надежда Сергеевна пөгінге алзы я піс марта парысыны я, ам 30 марта пазоқ келдер. Көргедік сөз неделя арызында пазоқ пістің республикада болша. А піти айсы пістің республикада тоғынша кізлерні удурлапша, шоқтасы олардың район нарже, город тарыш үшірші, пүнгі күнді пістің бір районда шоғыл, қайды ол болбан, сельсовет тарды болша, алларды, аны үшін анды көрші қайдық сұрғылар, барлары, кізлердің үшірісі, шоқтасы олардың, мен сағыншам пүнгі күнді шоң аны шақсы білші. Вот андық тұға зығылар, шоқты зығылар сонда көздімге азы қайдық сұрғылар бөгіл барды маңынысты. Сынапта көп жылдар пістің өсесті школы педури тозылды бажан. Аның үшін олар әлінғаннар, қажан Надер Сәлген анда болғанды. Ол школы педурлі барған. Шоқтерге керек қазылар, сұршалар, қади пенсия еді балығы закон қостыра. Қади тоғын арғы, қади шалақ шезін тұсталарғы, қай жерлерді имнер келбейін жерлер, қай жерлерді им жерлер тоғын мен жалар шақсы. Аның үшін мен сағыншам ол сұрғыланы, ол әдепекше. Пенгі күнді үйдөк үйісті Қажан Капьевада ол кізілердің ұшырысқанды үйістің келгеннер епшелер шоқтапшалар. Неже шыл пістің школы педірілбіз, керек аны педірілбіздерге. Аны үшін пенгі күнді пістің республикадан қанды хостары үйістге школы мен сағыншам пүл постының зин азы бізір.
Шохтер керек по ирткен нашил пстын улух хай сайық балған. Ол 12 апрельді кешпірген пстын аллар. Хажин ол мындық сай паспорғанды Надежда Сергеевна келген көрген хайдық аллар кешпіргенар нинжиянды аның арылысқын пстын республика ақшыны сғарырғы. Хажин туралар педрүлшет кэнді ол еду келген прай алланы көрген хайди педрүлшел Хайдах проект хостера педружилиедн то шохтасчан, а нан сонан кажен туралар педрушл барганда ол келген көрерге хади аллар жешерген хади ол тураларда кызлер кришелер шуртапшалар хади ол нан тегиме төзектер кебазахтар пасхада немлер пар ше шохтерге керек снапта кажен мандах сай пас барганда ол тен Чебаланган, ану еще найланган позы фракция депутатов пар Ена России, партия Ена России хазна думазанда. Олайланган, оларзар шоқтан, ше кемнің не жақшы зыпар ширғы керек, зырғы пыстың республика. Иде ол шип салған 2 миллион шарым ақшы, позының ақшызын ол андар қосқан 700 тон му. Пу тұстың арызына, пешіл арызына, педетексі алзы, ненжі сұрғандары кірген? Шохтерге керек ол мындылы кызлердің ұшырыспен жа шохты спен жа оланың сұрғыларын пөкше мындылы немес ол хазна думызынды кызлер андарялан чалар пызы хазлар пішік пасчалар оланы прай контролға тұрғызып ол сіренше оланы пөгерге пызы шохтерге керек 700 айланыс болған пыстың полысшылар 2 полысшы мында республикада тоғанчалар ағыбанды чертагашы орамады тоғызон тұрады. Біз көлін аның қайдық сұрылары барлар, қызлер қайжан әлін шатса, оланы пөкше біз ақшы шоқ, шалық шызы шоқ юридическі консультациялар берше біз күнсі біздер қызлер келшелер. Шоқ тері керек, аның қайжан қайдық сұрыланы тұрқысша біз бізарын прай шетірпеше біз біздің Надежда Сергеевна Максимова. Паз уғаттың өріністі, уғаттың танығылығы болған Хажан Надежда Сергеевна по ұлығылар шөбінің шелінді арылысқан ол болған ағбынды, анау ташты пайманды, арджыны кедзі айманды. Иде пістің шон аның қады шағын палғыл ұстучы, и пустың сұрғыларын аға шетірпірір ондай бар, я көнізінің бар. Шоқтығы керек, сынапта Надежда Сергеевна, тоғасша кызлердің нанемес. Ол халық организациялардың тоғасша. Иде ол тоғасқан ветераннар советінің членнерінің, ипшелер союзының членнерінің, базы пыстың ұлғылар шөбінің членнерінің. Заседание зындарылысқын, ескін қайдық сұрылар тұршыла пыстың хакасшының алынынды. Пілше қайдыға ғырсымның сұрылар барлар пыстың хакасшының алынынды. Қайде олар көгілшелер, қайде пыстығын шабыз. Мен чем Надежда Сергеевна тың пөзік ұлылар шөмінің тоғызын керші, палыпша. Бұл шылығыларды арылызыпші ол позына қайдық бөгінер тұрқысалды, и пұшағынды қайдық ана өн бөгінері бар тұқысты үйтшін. Таштып районында ол отчет хостер шоқтан қайдық тоғыста паршы, пазы шоқты берген ноними иділ берген Таштып районында, Арженкидзе районында позының сарынан. Анды Таштып районының айланғаннар снапта паранды бастағы номер школы-интернат, анда пар ОБЖ кабинет, андар керек оборудование. Ще андар ол ақшаны педи болыс берерге сидік, ноғыдыңар керек грант хостер, программа федеральный хостер керерге. Ще көрер пөгер мен саған шампре сылтық табылар. Арженикедзе районында анда снапта пенгі күнде Копьевада стадион шоғыл, Копьевада шоғыл дом культуры. Паза анда пар мындық туры, хайда болған банна прачный комбинат. Ол туры пар аны керек проект хостер прая Иштирбезерге школа, начальная школа иде. Ага керек 46 миллион ақшы. Мындық сұрғылар көп, аны үшін мен сағанчам педе қада тоғынып, Надежда Сергеевна пістің қада республиканың үлілерінің қады ол сұрғыларын пөгер пістің шонға нек болар шүртерігі республикада.
Любовь Иосифовна, среди джок улуглар шубынан князь Оранжи забыл шезер, сағым хакасшуның съездіне темнінс хызынды барша. Ненжі сұруқ анды үзірірге бүгін шезер, и хайди темнінс барша. Сыныпта менің шүртазымды маға келіскін парай, хакас шонның съездар старынды аралызырғы. Мен 16 жыл президиумның члені болшам. Кулуғылар шөбетің ұлуғы тоқ сапаршалар. Пысаны парай әзі піс көрше біс. Көрімге әлзі пысың самахвалды қайдақ комплекс тұрғызылық барған. Базы пасқада сұрғылар парлар, қайларын піс пекше біс. Пысың ұлуғылар шөбі хостар Новомариясовады улицалар асфальтировать болылғанлар. Оборудование киргиз Новомариасовский сельский дом культура. А иногда после сурулана поспешь, чтобы все шахтеры кирек прая халах организация ларпиди тоган залар постарнан кюризин постарнан предложение лерен сагар залар ульгон алнанзар. Минзаган чем хаде пос олану пек полар бис. Он 4 апреля полар он узинчи съезд. Ол съезд постан олгалар шибы шахтудар хайдах тухсмана попищилар разнда оли целган отчет тудар. Анын табылар на президиум, на республиканский шохтерге улуглар шебе и князь табылар пазанын оранжалары. Пингы күнде прай делегаттар сиестың табыл барганнар. Прай сағыншалар шақсы аралызырғы бұ сиесті. Піз прай зыпсыны ханда болзы, біз пісінің сиест салтарлары болдар пөзік. Алғыс болзың, Любовь Иосифовна, пенкел пырғынаңар үшін, паза депутатын тоғызын, ұлығылар үшебінің тоғызын шарттырған үшін. Аным жақтар. Аным жақтар, алғыс сіреге.